Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ассаламу алейкум. Таныйсыз Мугьаммат Гьанафи гьажини, сизге танытма тарыкъ тюгюл, биз уже нече 20 йыллар бола. Бизин таный, биз де таныйбыз. Кёп керенлер бизге насигьат берген, бизин бары да, менден башлап барыбызны бизин кёп охутгъан. Считай, Торкъалиде бары да къадилер охутуп чыкъгъан мунда, Аллагь рази болсун, Аллагь. Шону учун гьали чакъыргъанбыз насигьатгъа. Иманларыбызны бизин къозгъагъан сюебиз, Мугьаммат Гьанафи гьажи, иншаллагь. Бизге де, сизге де пайдалы болсун, барыбызгъа да, я Аллагь, Аллагь къабул этсин этген бу мажлисни. Бизде булай юрюле туруп да сорав берип къоя да бизде. Биз де олай эркин къойгъанбыз. Сиз юрютеген кюйде. Эркин олтуругъуз. Мугьаммат Гьанафи де бугюн бираз къоясыз, эркин, жума тюгюл бу. Парахат олтуругъуз. И любой заман къыйышагъан соравлар болса, берме де яражакъ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли дин къардашларым, кёп сёйлене ахыр заман, ахыр заман деп айтып. Ва ёкъдур бусурман адам ойлашмайгъан ахыр заманны гьакъындан. Герти кюйде алгъанда, гьар кимни ахыр заманы оьзюню ажалы гелген заман. Тек дюньяны да ахыр заманы бар дагъы. Шо ахыр заман деген заманда яшайбыз биз гьали. Хас окъда гьали бу Турцияда болуп, Сирияда болуп, землетрясениялар болгъан заманда, зилзал деп, кёп ойгъа тюшдю дагъы да адамлар. Я, бу землетрясениялар кёп болмакъ, оьлюм де кёп болмакъ, къыямат гюнню ювукъ болмакълыгъыны, айрыча ювукъ болмакълыгъыны аламатлары деп айтып. Ва кёп сёйлене Имам Магьди, Имам Магьди деп айтып. Барыбыз да тилейбиздир. Тилемей бусакъ, тилеме тарыкъбыз. Аллагьу Таала бизин ва бизден тувгъанланы барын да шо Имам Магьдини ягъындагъыларын этсин, я Аллагь. Адашгъанлардан этип, Дажжалгъа табиъ болгъанлардан этип, Дажжалгъа табиъ болгъанлагъа табиъ болгъанлардан этип къоймасын, я Аллагь. Магьди деген заманда Имам Магьди чыкъмакъ да лап уллу аламатлардан, биринчи башланагъан уллу аламатлардан санала. Имам Магьди ман деп айтагъанлар болгъан. Бизин заманда да бар олайлар. Бирлери оьлюп де гетди. Бизде де бар эди. Школа механизацияда, межитде, эсигизде бар буса, орусча намаз къылагъанлар, орусча намаз чакъырагъанлар. Шоланы башчысы Имам Магьди ман дей эди. Ону оьлтюргенден сонг бир гесек учкъунлармы, къабурну уьстюнде туруп тургъан бир тайпа, огъар артына инангъанлар, къайтарып тиргизилежек, бу оьлме кюй ёкъ, бу Имам Магьди деп айтып. Шолай Имам Магьди ким экенни танытмакъ учун башлап ойлашгъан эдим, къыямат гюнню аламатларын эсгерейим шо гьакъда деп айтып, гьарисин, гьарисин, артдан сонг эсиме гелди. Кёп чю олар, ва гьарисини гьакъындан бир кёп аз болуп къалажакъ, аз айтса, бирин алып, лучше шону гьакъындан бир эркин кюйде айтайым деп, Имам Магьдини гьакъындан сёйлемекни арив гёрюп, Имам Магьдини гьакъындан, иншааллагь, эсгерме сюемен бугюнгю дарсда. Бугюн эсгерме сюегенлигимде Имам Ибн Гьажар ал-Гьайтами деп бизин мазгьабда, Шафии мазгьабда уллу имам бар. Тугьфатланы язгъан, Шафии мазгьабны лап токъташгъан китаплары бизде юрюлеген Ибн Гьажарлар деп айтып. Шо Имам Ибн Гьажарны язгъан китабы бар. «Ал-Къавлул Мухтасар фи аламатил Магьдийил Мунтазар» деп айтагъан. Къысгъача сёз, биз къаравуллайгъан, бусурманлар къаравуллайгъан Имам Магьдини аламатларыны гьакъындан деп китап язгъан шу Имам Ибн Гьажар ал-Гьайтами. Бу язмакълыгъыны себебин эсгере оьзю. Язмакълыгъыны себеби дей, гьар тюрлю адамлар кёп бар деп айта, чыгъагъан, мен Магьдиман, мен Магьдиман деп айтып. Ялгъанчылар, Магьдиман деп халкъны башын чирмейген. Шолар да билсин учун, башгъа бусурманлар да билсин учун, ким экен герти кюйдеги Магьди, нечик аламатлары бар Имам Магьдини деп айтып, шону танысын учун къысгъача эсгергенмен шу китапны деп айта. Гьадислени гелтиргенмен дей. Къысгъача гелтирген санатларын деп айтагъан, цепочкаларын тайдырып, оьзю гьадислени гелтирген, эсгерип, бир, эки, уьч деп айтып, 60 нече сыфатын эсгерген Имам Магьдини. 63 сыфатын эсгерген. Гьарисин гьадислени гелтирип, гьадислерден алып эсгерген. «Аламатул Магьди ва хусусиятугьу аллати жаат ангьу саллаллагьу алайгьи ва саллам». Имам Магьдини аламатлары ва Имам Магьдиге хас болгъан ишлер, сыфатлар, радияллагьу ангьу деп айта. 63 аламат бар дей. Къысгъача мен айтып, айтып, айтып гетейим. барын да эсгерме сюемен, иншаллагь, болса, лап узакъ бола буса, къысгъартарбыз, яхшы чы, Садруддин гьажи. Гьа. Иншаллагь. Ишде кёп тюгюл бу да, иншаллагь, эсгерермен деп эсиме геле, къысгъача буса да. Биринчи аламатларындан Имам Магьдини. Мен оьзюмден къошмай, шунда айтгъан кюйде айтып-айтып чыгъа алайым деп, шолай арив гёргенмен. Ал-ула, биринчи аламатларындан мин агьлил байт дей. Агьлул байт, пайхаммарны наслуларындан Имам Магьди. Пайхаммарны наслусундан тюгюл адам мен Магьдимен деп айтса, ондан да билебиз тюгюл экенлигин. Имам Магьдини биринчи аламаты мин агьлил байт дей, агьлул байтдан болажакъ дей. Оьзю де Гьасан ибну Али радияллагьу ангьу. Гьасан деген авлетинден гелеген Али асгьабаны да, Фатимат радияллагьу ангьума, шулардан гелеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Фатиматгъа: «Валлази баъасани бил гьакъкъи набийян, инна мингьума, яънил Гьасан вал Гьусайни, магьдийю гьазигьил умма». Аллагь булан ант этемен деген, мени гьакъ булан йиберген, пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам къызы Фатиматгъа. Шу Гьасандан да, Гьусайнден де болажакъ умматны Магьдиси, Имам Магьди деп айтып эсгерген. Мундан Гьасан ата ягъы, Гьусайни ана ягъы деп эсгере. Гьадисни экисин де амал этмек учун, ата ягъы Гьасани болажакъ, Гьасандан гелеген, ана ягъы буса Гьусайнден гелеген, радияллагьу ангьум ажмаин. Оьзюню аты Имам Магьдини, Магьди ону лакъабы, прозвищеси деп айта чы, Магьди, тюзленген деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, айтагъан, бир гечеден тюзлежек Имам Магьдини дей. Ондан мурат айрыча шо Магьдиде болма тарыкълы сыфатлагъа хас болгъан. Имам Магьди оьзю де билмежек оьзюню Магьди болагъан кюйюн. 40 яшында оьзю бар айтылып, шо вакъти билинежек о Имам Магьди экени. Магьдимен деп айланмажакъ. Гьатта сен Имам Магьдисен деп огъар будалатлар, нужабатлар, олар гюч этген заманда да Каъбаны алдында тюгюлмен деп къачып айланажакъ дей. Гюч этип огъар айтажакъ: «Сени башынгны тюшюрербиз, башыбызны тутмасанг сен бизин», — деп айтып, будалатлар билеген саялы сыфатын, валилер, будалатлар айрыча, нужабатлар да шо гючден шону байъат этдиртип, шондан сонг бир аз заманда, шо бир гюнден Аллагьу Таала шону бир Магьди этип къояжакъ деп айта. Булай сыфатлары болса да, ата ягъы, ана ягъы деп айтагъан ва Пайхаммар алайгьиссалам эсгерген сыфатлары бар, муну хилкъат ягъы, яратылгъанлыкъ ягъы, о ягъы. Амма оьзюню Магьди экенлигин билмежек деп айта оьзю. Аты оьзюню дей Мугьаммад дей. Бир дагъы риваятларда Агьмад дей. Мугьаммад да, Агьмад да Пайхаммарны атларындан алайгьиссалату вассаламны. Пайхаммарыбыз айтгъан: «Аты мени йимик аты болажакъ», — деген, атасыны да аты мени атамныки йимик болажакъ аты дей. Ондан мурат Абдуллагь. Мугьаммад ибну Абдуллагь чы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Имам Магьдини де аты Мугьаммад болажакъ, Абдуллагьны уланы дей. Дёртюнчюсю, атасыны аты. Сонг, ажлал жабгьати акънал анф. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны бетини нечик болгъан, бет гелиши? Къылыч бурунлу болуп, ортасы бийик эди, назмуда тюгюлмю? Имам Магьди де шо кюйде болажакъ дей. Яратылгъан кюю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яратылгъан кююне ошашлы болажакъ деген. Къылыгъы десенг, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламныки йимик къылыгъы да болажакъ деген гьадисде. 7 йыл шо бусурманланы башын тутажакъ дей. Бир дагъы башгъа риваятлар да бар, 9 йыл деп айтагъан, дагъы да башгъалар да бар. Кёбюсю токъташгъаны 7 йыл дей, машгьур болгъан риваятда. 7 йыл бусурманланы башын тутажакъ. Ямлаул арда къистан ва адлан кама мулиат зулман ва жура. Имам Магьди тувгъунча, чыкъгъынчагъа алдын ер юзю зулмудан толажакъ дей. Адамлар я ярайгъан зат тюгюл шу кюйде, болагъан зат тюгюл шу кюйде, къалма кюй ёкъ деп, шу адамлар адилликни айрыча излейген болажакъ дей, ер юзю зулмудан толуп дей. Имам Магьди гелгенде, шо зулмудан толгъан ер юзю, шуну айландырып, шу адилликден, тюзлюкден толтуражакъ деп айта. Сегизинчи сыфатын эсгере: юбъасу ала ихтилафин ва залазил. Имам Магьди чыкъгъынча алдын халкъны арасында кёп хилаф болажакъ дей. Бир тайпа бир тайпа булан эрише, о тайпа бир тайпа булан къырылып битип барагъан кюйде шолай кёп хилаф болажакъ халкъ арада ва землетрясениелер болажакъ деп айта. Ер тербенивлер болажакъ деп айта. Ва залазил. Имам Магьди чыкъгъынча алдын. Шо вакъти чыгъажакъ дей. Ярда ангьу сакинул арди ва сакинус сама. Имам Магьди чыкъгъан заманда кёклердегилер де, малайиклер ондан болар, ер юзюндегилер де, денгиздеги балыкълар да, кёкде учагъан къушлар да, бар зат сююнежек деп айта Имам Магьдини загьир болмакълыгъындан. Имам Магьди бу, не деп айта, оьтген заманда душмандан алагъан трофейлагъа гъанимат деп айта бусурман арапча. Шо трофейланы алгъан заманда халкъгъа бир йимик теппе-тенг этип пайлажакъ дей, бусурманлагъа пайланагъан затны дей. Бир де адилсизлик болмайгъан кюйде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты булан амал этежек дей. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик юрюген буса, тап шо юрюген кюйде юрюжек деп айта. Оьзюню заманында кёп байлыкъ болажакъ дей халкъны арасында. Халкъ бек бай болажакъ, эркин болажакъ дей. Бирев де садагъа алмайгъан кюйде, закат алмайгъан кюйде, береген затны алмайгъан кюйде дей. Излеп айланажакъ ер юзюнде ким бар алагъан, кимге берейик деп айтып, бирев де алма сюймежек деп айта. Бары да бютюн болуп, тамам болажакъ дей. Бир адам тюгюл эсе деп эсгере. Шо да айтажакъ дей, алгъандан сонг къайтарма сюежек дей. Лап да тоймайгъан мен болдум бугъай умматындан Мугьаммадны алайгьиссалату вассаламны, лап да ачы менменми деп айтып, алгъандан сонг гьёкюнюп къайтарма сюежек дей. О вакътиде онукин къабул этмежек дей. Биз берген затны къайтарып алмайбыз деп айтып дей. Шондан къайры халкъны тапмажакъ алагъан дей, берме сюйген заманда, байлыкъны пайлайгъан заманда. О алдагъы сыфатын эсгерген эди, хилаф болажакъ дей бусурманланы арасында да. Хилаф дегенде бусурманланы бир халифасы оьлежек дей, башчысы оьлежек дей. Шондан сонг халкъны арасында кёп къавгъа тюшежек дей. Бири о якъ, бири бу якъ болуп, бири булан эрише туруп дей, Имам Магьди чыкъгъынчагъа деп айта. Имам Магьди оьзю Мадина шагьарлы болажакъ. Мадина шагьарлы болажакъ. Мадина шагьардан бу къалмагъар бар саялы, питне бар саялы къачажакъ дей Маккагъа дей. Артындан адамлар дегенде муна будалалар, нужабалар, валилер гележек Маккагъа деп айта. Ва бусурманлар чыгъарып, сен Имам Магьдисен, сени сыфатларынг шу Имам Магьдини сыфатлары деп айтып, узат къолунгну, биз сагъа баят этебиз деп, шолай къол берип, къолун алып, рукнуну да, макъамны да арасында, Ибрагьимни макъамыны да ва Гьажарул Асвад бар чы, таш, къара таш, о биз обагъан. Шу арада, шу ерде шону тутуп, будалалар, нужабалар, къалгъан бусурманлар да шолай узат къолунгну деп баят этежек дей Имам Магьдиге. Сонг эсгериле, бугъар баят этилгенден сонг Шамдан, Сирия якъдан бир асгер чыгъажакъ дей. Асгер о Суфьяни деген бир балагь болажакъ бир адам. Шону асгери болажакъ Суфьянини. Шо Суфьяни асгер йибережек дав этмеге Маккагъа багъып. Аллагьу Таала шону Зулгьулайфа деген ерни билесиз чи барыгъыз да, Абару Али, микъат, биз Мадинадан тербенгенде игьрам байлагъан ер. Шо арада ювукъда Байда деген тегиш ер, тюз ер бар. Шо Байда деген ерге етишген заманда шо асгер ер ютажакъ шо асгерни деп айта. Шо Суфьянини асгери Макканы тонамагъа йиберген. О Макканы тонагъынча алдын Мадинаны тонажакъ, башгъа ерлер де гележек артдан сонг. Уьч гюн Мадинаны тонагъандан сонг Макканы тонама йибережек бу Суфьяни шо оьзюню асгерин. 15-нчи аламатларындан Имам Магьдини. Шо Имам Магьдини заманында кёп эркинлик болажакъ дей, кёп ниъмат болажакъ дей, бирев де эшитмеген кюйдеги шулай эркинлик бола деп айтып, шо кюйде бек эркинлик болажакъ деп айта. Аллагьу Таала кёкден янгурлар явдуражакъ деп айта. Ерни ичиндеги байлыгъын чыгъартажакъ деп айта. Бир урлукъ да, нечик айта бу, опыление болуп оьсе, бир урлукъ да къалмажакъ, опыление этилмей, бир оьсмейли деп айта. Бары зат оьсежек деп айта, бары да оьсюмлюклер дей. Шолай эркинлик болажакъ Имам Магьдини заманында. 16-нчы аламатларындан. Имам Магьдини заманында шо Суфьяни деген адам ер юзюнде пасатлыкъ этип айланагъан заманда машрикъ якъдан, гюнчыгъыш якъдан къара байракълар булан адамлар гележек деп айта. Шо къара байракълар булан бир асгер гелмек машрикъ якъдан, шо да аламатларындан Имам Магьдини гелмеклигини, загьир болмакълыгъыны. Олар деп айта, машрикъ якъдан гелген адамлар Имам Магьдиге шо султан деп айта, шо оьзюню пача болуп бир адиллик этмекге, халифа болмакълыкъгъа онгарагъан асгер болажакъ дей. 18-нчисинде эсгере, Хурасан якъдан чыгъажакъ деп айта, эсгере о къара байракълы адамлар. Имам Магьдиге асгер болуп гелеген деп айта. Байтул Макъдисге багъып дей. 19-нчу аламатларындан Имам Магьдини 7 йыл деп эсгерген эдик чи, халифа болажакъ деп. Мунда эсгере дагъы да 8, 18 деп де бар, 9 деп де бар. Шолай башгъа риваятлар да бар. Лап кёп машгьур болгъан риваяты 7 йыл халифа бола дегени. Шосу белгили кёбюсю. 20-нчы аламатларындан Имам Магьдини загьир болмакълыгъыны Иракъ якъдан деп айта, асгер гележек дей Мадинагъа, шо да шо Имам Магьдиге гюч этмек учун, зарал этмек учун деп айта. Байда деген ерде, Зулгьулайфа деген ерде, шонда шо ер ютажакъ дей. О да Суфьянини асгери о. Суфьяни Мадинаны да тонагъынчагъа алдын башлап Куфагъа йибережек асгерни. Куфа шагьарны тонап, сонг гележек олар Мадина шагьарны тонамагъа. Мадина шагьарында 3 гюн тонап, ондан сонг Маккагъа тербенген заманда Зулгьулайфа деген ерде, шо микъатны ювугъунда, Байда деген ерде, шонда ер ютажакъ. Жабрайыл малайикни йиберип, ер ютдуражакъ оланы дей. Бири де эки адам тюгюл къалмагъан кепде. Эки адамны да Аллагьу Таала къойдуражакъ, шо эки де адам хабар етишдирсин учун шо Суфьяниге, шо аскерни башчысына. Шо не болгъанын оьзлеге. Эс табармы экен, къоркъармы экен деп айтып. Имам Магьдини аламатларындан, гьали адамлар акъчаны санай буса, счётчиклер булан, къол булан санай, мунчагъа минг, ончагъа минг деп санай, санавун. Имам Магьдини заманында акъча саналмажакъ дей. Тёгюлежек дей. Увучлар булан тёге буса да, ведролар булан тёге буса да, тёгюлежек дей. Шончагъа да эркин болажакъ дей. Санагъан йимик болмажакъ дей. Гьали, мисал учун, бирев будай ала буса, бюртюклер булан будайны санамай чы. Дюгюню ала буса, дюгюню бюртюклер булан санамай чы. Шону йимик акъчаны да, байлыкъны да, алтынны да шолай санамажакъ, бир, эки, уьч деп айтып дей. Тёгежек дей, тёгеген заманда шолай эркинлик болажакъ. Имам Магьдини аламатларын. Бере буса да бирев биревге шолай тёгюп бережек деп айта. Санап бермежек дей. 22-нчи аламатлардан эсгериле, питна болажакъ дей Имам Магьди чыкъгъынчагъа алдын. Бир я гьали шу ерде басыла тура десе, бир башгъа якъдан чыгъажакъ питна дей. Гьали шу басыла тура, гьали шулай десе, башгъа ерден чыгъажакъ дей. Шолай токътамажакъ питна деп айта. Тавуш эшитилежек сонг деп айта. Шо питналардан адамлар ялкъып, зулмулардан ялкъыгъан заманда эшитилежек бир тавуш дей. «إن أميركم فلان أي المهدي» деп кёкден тавуш гележек дей. Сизин амиригиз, сизин башчыгъыз палан деп айтып, Имам Магьди деп эсгереген дей. Бары да халкъ эшитежек. Имам Магьдини, вагь, мен нечик билермен, танымай къоюп боларман деп болмажакъ. Бары да халкъ билежек Имам Магьдини Магьди экенин. Сонг артда сагъа къала. Табиъ боламысан огъар яда болмаймысан деп айтып. Амма Магьдини мен билмей къалажакъман дюньяда чыкъгъанын деп, олай болмажакъ. Билинежек о бары халкъгъа. Аллагьу Таала бизин де, бизден тувгъанланы да шону ягъынларындан этсин, я Аллагь, шогъар, шону аскеринден. Сонг 23-нчю аламаты, Имам Магьди чыкъгъан заманда къара чалмасы болажакъ башында деп айта. Бир тайпа баш чалаллагъа гьали бу да бир аламатдыр. Имам Магьди чыкъгъан заманда чалма гиежек, яланбаш болмажакъ. Гьали бир тайпалар бар, яланбашлар, лап суннатны тутабыз деп айтагъан. Имам Магьди деп айта, чалмасы булан болажакъ, къара чалмасы болажакъ деп айта. Ва тавуш эшитилежек дей: «إن هذا المهدي خليفة الله فاتبعوه». Муна гьана шу Имам Магьди, Аллагьны халифасы ер юзюндеги, табиъ болугъуз шугъар деген тавушну эшитежек бары да халкъ деп айта. 24-нчю сыфатын, гьадисни эсгерегенде, сыфатын эсгерегенде, мунда ким тавушну этегенин айта. Ону деп айта: «يخرج على رأسه ملك», — дей. О тавушну этеген малайик болажакъ дей, къычырагъан. «هذا مهدي فاتبعوه», — деп айтагъан. 25-нчи аламатларындан. Имам Магьди булан Аллагьу Таала, гьали Расулуллагь булан Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан Аллагьу Таала бу динни, бу умматны башын башлагъан, гётерген. Имам Магьди булан битдирежек деп айта шу умматны ишин. 26-нчы сыфаты: байат этилежек Имам Магьдиге дей, рукнуда Имам Ибрагьим ибни Макъамини де арасында, шо ерде. Ва байат этеген, биринчи шогъар къолун узатып байат этегенлени санаву болажакъ дей, Бадр къазаватдагъыланы, асгьабаланы къазаватдагъы нече болгъан санаву? 313 болгъан. Шончакъы санав адам бережек, байат этежек биринчи деп айта. Оланы арасында къатынгишилер де болажакъ деп айта. Янгыз бары да эргиши болмажакъ дей. Иракъдагъы асаиблер, булар бары да валилерни атлары. Иракъдагъы валилерни аты асаиб. Шамдагъыланыки будалалар дей олагъа. Шулай. 27-нчиси. Гьа, о 27-нчисинде шо санаву Бадр къазаватдагъылар йимик болажакъ дей, тек 314 дей, къатынгишилер де болажакъ арасында деп эсгере бусунда. Шончакъы да ер юзюнде адиллик болажакъ дей, тюзлюк болажакъ деп айта. Дюньяны уьстюндеги савлар баягъы гёрген чи, нечик зулмудан къыйналып гетген, оьлюп гетген халкъны. Яри, шулар да гёрген буса дей, биз гёрген гьали тюзлюкню, шу адилликни деп айтып, умут этеген кюйде шончакъы да шулай адиллик де болажакъ деп айта. А Имам Магьди чыкъгъынчагъа алдын халкъ деп айта, шончакъы да зулмудан ялкъып дей. Мен бусам шо ерни тюбюндеги оьлген, ерни уьстюндеги болмай деп айтып, ерни тюбюндегилеге, ерни ичиндегилеге, ерни уьстюндегилер сукъланажакъ деп айта. Имам Магьди чыкъгъынчагъа, зулмудан шончакъы да тоюп-моюп деп айта. А Имам Магьди чыкъгъандан сонг, я, шу бизин йимик шулар да гёрген буса шу адилли гюнлени деп айтып, шулар да сав къалгъанны умут этежек деп айта. Имам Магьдини тюзлюгюнден. Имам Магьдини байракъчысы болажакъ. Ону аты Шуайб ибну Салигь ат-Тамими, Тамими деген тайпадан Шуайб ибну Салигь деген гиши, жагьил яш деп айта, машрикъ якъдан гележек байракъчысы болуп деп айта, шо къара байракълар булан гележек деп эсгере. Имам Магьдини тахт шагьары Байтул Макъдис болажакъ. Байтул Макъдис къайдадыр? Акъса межитде. Акъса межит бар шагьар, шо Байтул Макъдис. Шонда болажакъ тахт шагьары бусурманланы Имам Магьди гелген заманда. Тюзлюкге къайтмайгъанланы Имам Магьди деп айта, гюч булан къайтаражакъ дей уже о заманда. 31-нчи сыфатын эсгергенде эсгере, Пайхаммарны гьадисин гелтире, мени умматымдан халифам болажакъ мени деп айта, малны, байлыкъны биревге бере буса да, уьлеше буса да, санап уьлешмей, тёгюп-тёгюп уьлешеген деп. Бу да бу гьадисни эсгере айрыча сыфат йимик, 31-нчи сыфат. Аллагьумма салли ва саллим ва барик алайгь. Бу 32-нчи сыфатда шолай байлыкъны гьакъында, эркинликни гьакъында эсгере, жанлар да, бар зат да сююнежек, тояжакъ деп айта. Бары да ер юзюнден байлыкъ, ерни ичинде бары да байлыгъын ер юзюне чыгъаражакъ деп айта топуракъдан. 33-нчю сыфаты эсгереген имам Ибн Гьажар рагьимагьуллагь, Аллагьу Таала деп айта, Имам Магьдини мени наслумдан йибережек деп айта. Афракъу саная, тишлерини арасы сийлек эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да шолай чы мавлетде эсгерген сыфатлары. Шолай деп айта. Къылыч бурунлу болажакъ деп айта, генг мангалайы болажакъ деп айта, ер юзюн адилликден толтуражакъ ва байлыкъда эркин болажакъ деп эсгере, малда эркин болажакъ дей. 34-нчю сыфатын эсгергенде гьадислерден эсгере, аты да мени атым йимик болажакъ, яратылгъан кюю, чархыны сыфатлары меники йимик болажакъ дей, къылыгъы да мени къылыгъым йимик болажакъ дей, ва оьзюню де куньяты мени куньятым йимик болажакъ дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны куньяты Абу Абдиллагь, Абдуллагьны атасы деп. Имам Магьдини де Абу Абдиллагь болажакъ куньясы дей. Абдуллагьны уланы да дюр, Абдуллагьны атасы деп куньясы да болажакъ дей. 35-нчи сыфаты. Гьадисни эсгере: «Иза раайтумур раяти суд», – дей. Сиз гёрсегиз къара байракъланы деп айта. «Къад акъбалат мин Хурасан». Хурасандан багъып гелеген, Хурасан якъдан гелеген дей. Хурасан да Иранда тюгюлмю? Хурасан шагьар. Шо якъдан гелеген къара байракъланы гёрсегиз дей. «Фаътугьа», шоланы артына тюшерсиз, «валав гьабван», дей, сюйкелип буса да къошулугъуз шо асгерге дей. «Фа инна фигьа халифатуллагьил Магьди», шолар булан болажакъ Имам Магьди, Аллагьны халифасы ер юзюндеги деген гьадис. 36-нчы сыфаты. Имам Магьди гележек дей ахыр заманда дей. Питналар да кёп болгъан заманда деп айта. Ва ону береген савгъаты, садагъасы кёп эркин болажакъ деп эсгерген гьадис. 37-нчи сыфаты эсгерген гьадисден алып айта: ер юзюн, дюньядагъы яшавну бир гюню тюгюл эсе къалмагъан буса да деп айта, Аллагьу Таала шо бир гюнню узакъ этежек эди дей. Мени агьлу байтымдан бир гиши чыгъып, халифам болмай туруп, шо къыямат гюн болмажакъ эди деп эсгере. Шо ер юзюнде ислам динни гётережек, оьзюню заманында къазаватлар да болажакъ, оьзю уьстюн гелеген, Аллагьу Таала оьзюню ваъдасына хилаф чыкъмай деп айта. Шулай гьадисни эсгере 37-нчисинде. 38-нчисинде. Бу бираз ажайып тийип бола бизге. «Яфтагьул Къастантиния», – дей, «ва жабалу Дайлам», – дей. Къастантиния не шагьардыр? Константинополь, Стамбул гьалиги заман. Стамбул вроде бы бусурманлар тюгюл, барыбыз да билебиз, бусурманлар межитлерден толгъан, Мугьаммадул Фатигьни заманында алгъан. Имам Магьдини заманында къайтарып шону алажакъ деп айта бусурманлар. Ону олайдан англашыла, Имам Магьди гелгинче алдын буну алайса бусурман тюгюллер алажакъ бусурманлардан деп. Имам Магьди алмакъ учун чыгъарып олардан, бусурманланы къолунда болмайгъан кюйде болма тарыкъ, значит. Башгъа гьадислерден де о англашыла. «Ва жабалу Дайлам», – дей. Дайлам деген тавну да, шону да алажакъ дей Имам Магьди. «Жабалу Дайлам, ва гьувал къисмул жабали мин билади Жилан, шимали билади Къазвин». Къазвин шагьарны северный ягъы дей, фи Иран. Бу да Ирандагъы ер, Жабалу Дайлам. Бу да бусурманланы къолунда болмажакъ, Константинопольда болмажакъ, Имам Магьди оланы алажакъ деп айта. Бусурман тюгюллени къолундан къайтара бусурманланы къолуна. اللهم صل وسلم وبارك عليه. 39-нчу аламаты. يملأ الأرض عدلا, дей, къайтарып айта. Адилликден толтуражакъ ер юзюн. ثم يؤمر القحطاني فوالذي بعثني بالحق ما هو بدونه. الأربعون, 40-нчы аламаты. Иса пайхаммар алайгьиссалам тюшежек имам Магьдини заманында. ويصلي خلفه. Иса пайхаммар алайгьиссалам тюшсе де ер юзюне, имам Магьдини артында намаз къылажакъ, дей. Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматына гьюрмат этип. Мугьаммат пайхаммарны умматы лап да сыйлы уммат тюгюлмю? صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Имам Магьди буса ону умматындан ва ону наслусундан. Шо Иса пайхаммар пайхаммар буса да, имам Магьдини артындан намаз къылажакъ деп эсгере. Иса пайхаммар оьлмеген чи, оьлмеген. Аллагьу Таала Иса пайхаммарны шо алдынгъы анадан тувгъан не яшаву булан гьали янгыда да яшатып тура. Имам Иса пайхаммар алайгьиссаламны Аллагьу Таала гётерип алгъан, Къуранда айтагъан кюйде, «بل رفعه الله إليه», дей. Аллагьу Таала гётерип алгъан дей Иса пайхаммар алайгьиссаламны. «وما قتلوه وما صلبوه», деп де эсгере. Олар ону оьлтюрмеди дей. «وما صلبوه», олар Иса пайхаммарны асма да асмады дей, Къуранда айта. «ولكن شبه لهم», дей. Бир башгъа адамгъа, Иса пайхаммаргъа ошашлы этип къойду башгъа адамны, олар ону тутуп асды, ону тутуп оьлтюрдю деп айта. Амма Иса пайхаммар алайгьиссаламны буса Аллагьу Таала шо анадан тувгъан яшав булан сакълап, гьали гётерип кёкге алгъан, не ерде сакълап тура буса, Аллагь сакълап тура. Къыямат гюнню аламатларындан имам Магьдини заманында Иса пайхаммар тюшмек ер юзюне, алайгьиссалам. Ва намазны вакътисинде тюшежек деп айта Иса пайхаммар. Къамат этилген заманда шо арада гележек дей. Ону гёрген заманда имам Магьди артгъа таяжакъ дей. Огъар алгъа чыкъсын деп айтып. Иса пайхаммар алайгьиссалам теберип аркъасын алгъа чыгъаражакъ дей. «إمامكم منكم», деп айтып. Имамыгъыз сизден деп айтажакъ дей. Имамыгъыз сизден деп айтажакъ дей. Шолай алгъа чыгъаражакъ имам Магьдини. Ва дагъы да башгъа гьадисде эсгериле, сагъа деп къамат этилген, то есть ондан мурат къамат этилгенден сонг гелген чи бу. Бу имам болажакъ деп къамат этилген, чыкъ алгъа деп, ону алгъа чыгъаражакъ дей имам Магьди. Имам, то есть Иса пайхаммар имам Магьдини дей. 41-нчи аламаты. Иса пайхаммар алайгьиссалам ер юзюне тюшген заманда имам Магьдини имамлыгъына мюкюр болажакъ дей. Айрыча эсгерген муну, мен гьали эсгерген затны. Огъар айтгъан заманда, намаз къыл, бусурманланы башын тутуп алдына чыгъып деп айтгъанда, Иса пайхаммаргъа «لا» деп айтажакъ. «وإن بعضكم على بعض أمراء». Сизин бирлеригиз умматындан пайхаммар алайгьиссалату вассалам бирисилеге амирлердир деп айтажакъ дей. «تكريمة الله هذه الأمة», Аллагьу Таала бу умматны шолай сыйлагъан деп эсгережек Иса пайхаммар дей, алайгьиссалам. Бу риваятда гьали башгъа затны айта. Имам Магьди дей умматны, бизин умматны ортасы болажакъ. Башы Мугьаммат пайхаммар булан башлангъан алайгьиссалату вассалам булан, ортасы Магьди, ахыры Иса пайхаммар алайгьиссалам деп айтагъан булай риваят бар. Муну гелтире, ортасы деп айтгъан заманда, «أريد بالوسط قريب آخره», ахырына ювукъ деген маъна дей. Бизин умматны ахырынчысы Иса пайхаммар, о бириси риваятда, бизден алдынгъы пайхаммар болгъан чы, ону олай санамай эсгерген дей. Бизин пайхаммарны наслуларындан ахырынчысы деген саялыгъа огъар теберген о гьадисни. А мунда буса имам Магьдиден сонг Иса пайхаммар узатажакъ чы бу ишни. Узатажакъ. О саялыгъа бу Иса пайхаммаргъа ахыр деп эсгерген бу риваятда. اللهم صل وسلم وبارك عليه. 43-нчю аламаты. Бусурманлар имам Магьди булан бирче Байтул Макъдисдеги заманда деп айта. Эртен намаз къыла турагъан заманда деп, гьали шу мен намазны гьакъында эсгерген ерин айрыча эсгеремен муна 43-нчю сыфатында. Эртен намаз къыла турагъан заманда шо арада Иса пайхаммар тюшежек деп айта, алайгьиссалам, гележек дей. Ва имам Магьди артгъа багъып къайтажакъ дей. Иса пайхаммар имам болуп къылсын деп айтып, алайгьиссалам. Иса пайхаммар алайгьиссалам эки де къолу булан, эки де къалагъындан теберип алгъа чыгъаражакъ дей. «تقدم فصل فإنها لك أقيمت», деп айтып. Алгъа чыкъ, сен къылдыр, сагъа деп къамат этилген деп айтып. «فيصلي بهم إمامهم». Шо оьзлени имамы алгъа чыгъып, «وإمام عيسى عليه السلام», Иса пайхаммаргъа да имам болуп деп айта, алайгьиссалам. 44-нчю гьадисде эсгере, имам Магьди бурулгъан заманда артында Иса пайхаммарны тюшгенин гёрежек деп айта. «كأنما يقطر من شعره الماء». Башын жувуп, чайынып чыкъгъанда нечик бола, каплялар бола чы, сувну тамчылары. Шолай тамчылар сув тамызагъандай йимик жемчужиналар болуп тюшежек деп айта Иса пайхаммар алайгьиссалам тюклеринден деп айта. Жувуп чыкъгъандан йимик башын шолай болажакъ дей. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Иса пайхаммар алайгьиссалам алгъа чыкъ, намаз къыл деп айтгъан заманда Иса пайхаммаргъа, «فيصلي خلف رجل من ولدي», деп айта пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Иса пайхаммар алгъа чыкъмажакъ, мени авлетимдеги бир гишини артындан намаз къылажакъ дей. Ондан мурат имам Магьдини артындан. 45-нчи гьадисден алып эсгере. Имам Магьди мени авлетимден деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю загьир болгъан заманы 40 яшында болажакъ деп айта. 40 йыл битген заманы болажакъ Имам Магьдини загьир болгъан заманы. كأن وجهه كوكب دري. Бети деп айта бир юлдуз йимик арив болажакъ деп айта. في خده الأيسر خال деп айта. Сол ягъында къара мине болажакъ деп эсгере гьадисде. Шолай оьзюню къаркъарасы, мазаллылыгъы Бану Исраиллер йимик мазаллы болажакъ деп эсгере. Мунда 46-нчы гьадисден алып эсгере къайтарып, шо рукнуну да, макъамны да арасында, шо ерде баят этилежек деп айта. Оьзю огъар баят этилгинчеге алдын кёп тюрлю арап тухумлар Зулкъаъда айда дав этежек деп эсгериле. Гьажны гюнлеринде де, гьажилер Минадагъы заманда да Минада кёп къан тёгюлежек дей. Шо Имам Магьди чыгъагъан йыл Минада къан тёгюлмеклик шо аламат болажакъ, шо йыл Имам Магьдини чыгъагъанлыгъына. Гьажилерни къаны тёгюлежек дей Минада. 47-нчи аламатындан эсгере гьадисде: «لونه لون عربي». Тюсю деп айта Имам Магьдини, арапланы тюсю йимик деп айта. Аппакъ болмажакъ, ондан бура бираз къара явуз болгъан кюйде. «جسمه جسم إسرائيلي». Къаркъарасы буса Бану Исраиллер йимик мазаллы болажакъ дей. О замандагъы Бану Исраиллер йимик. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Сол ягъында къара мине болажакъ деп эсгере бу гьадисде де. Ер юзюндеги бары да зат, бары да жан-жанывар, кёкдеги де ва къушлагъа ерли, денгиздеги балыкълагъа ерли, бары зат бек сююнежек дей, оьзю халифа болгъан заманда деп эсгере. 48-нчиси. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Оьзю чыгъажакъ Куругьат деген ерден деп эсгере. Ну, бу бир чыгъывунда чыгъажакъ ондан дей. Амма оьзю буса дей, токъташгъан гьадисдеги кюйде, Мадинаны агьлуларындан болажакъ дей. Оьзюгер баят этилежек Маккада дей, сонг гетежек Шамгъа деп айта, ва Хурасангъа да баражакъ дей Имам Магьди, амма ерлешген ери Байтул Макъдис болажакъ деп эсгере. Имам Гьаким ва Абу Давуд эсгерген гьадисде эсгериле. «عمران بيت المقدس خراب يثرب», – дей. Байтул Макъдис, Палестинадагъы тизилме, гьали бу сагьат харап Байтул Макъдис тюгюлмю? Харап, нечакъы да языкъ, языкъ чыгъагъан кюйде, языкъ нечакъы да халкъ, языгъыбыз чыгъагъан кюйде, дуа этеген кюйде биз барыбыз да палестиналагъа. Шо Байтул Макъдисни гьали харап заманы, Мадина шагьарны тизилген заманы тюгюл, Мадинагъа барсакъ гёребиз нечик тизилгенин. О заман буса Мадина харап болажакъ деп эсгере. Байтул Макъдис де тизилежек дей. Байтул Макъдисни тизилмеклиги Ясриб шагьар дегени Мадина шагьарны харап болмакълыгъы болажакъ дей. «وخراب يثرب», Мадина шагьар харап болмакъ, кёп оьлюм болмакъны, кёп давлар болмакъ деп айта. Кёп давлар болгъан заманда Константинопольну бусурманлар ачажакъ деп айта. Константинопольну ачылмакълыгъындан сонг Дажжал чыгъажакъ деп эсгере. Дажжал чыкъгъынчагъа алдын Байтул Макъдис тизилежек, Мадина харап болажакъ, кёп оьлтюрювлер болажакъ, давлар болажакъ деп эсгериле. Сонг Константинополь, гьалиги Стамбул деп айтагъан, бусурманланы къолуна гележек дей. Шондан сонг, бусурманланы къолуна Константинополь гелгенден сонг, Стамбул гелгенден сонг, Дажжал чыгъажакъ ондан сонг дей. Гьатта мунда дагъы да эсгере гьадисде Ибну Гьажар ал-Гьайтами: «صح أن المدينة تكون مدة خرابا». Бир гесек заман, даимге харап къалмаса да, бир гесек замангъа Мадина шулай харап болажакъ. «حتى لا تصير مأوى لغير الوحش والطير 40 سنة». Бир гесек деген заманда мунда 40 йыл деп эсгериле. Мадина харап туражакъ дей. Жан-жаныварлар шулай зат айланагъан кюйде деп айта. Шулай бош болажакъ дей. 49-нчу сыфатын Имам Магьдини эсгерегенде, ахыр заманда динни гётереген адам болажакъ дей. Нечик Аллагьу Таала уллу атасы Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан динни аввалын гётергенде йимик, динни ахыр заманда гётереген Имам Магьди болажакъ дей. 50-нчи аламаты: «أنه يقاتل الروم ثلاثة أيام». Рум деп, румийцы деп айта чы бу, Рим якъ, бу Западны къоя гьали. Запад булан дав этежек дей Имам Магьди, румлар булан. Уьч гюн дав болажакъ дей румлар булан дей. Уьчюнчю гюн уьстюн болажакъ дей Имам Магьдини аскери дей, бусурманлар дей. «فلا يزالون حتى تفتح القسطنطينية». Шо уьч гюн дав этежек дей, къазават этежек дей шо румлар булан Палестина, шо Константинопольну къолгъа алгъынча дей бусурманлар. Къолгъа алып, уьчюнчю гюн байлыкъны шондагъы пайлайгъан заманда بالأترسة дей. Къара, байлыкъны булай этдирип бусурманлар арасында саны булан пайламажакъ дей. Турске не деп айта бу, гёбе дейми? Гюбе дейми? Шо щитге. Шо гюбелер булан пайлажакъ дей, тёгежек, бир-бир алтынны берген гьар кимге деп эсгере. Да, шолай. Шолай пайлап турагъан заманда дей, إذ ناداهم صارخ. Сарих — шайтан. Бир ерден тавуш гележек дей, артда эсгериле башгъа гьадислерде, о шайтан къычыражакъ дей. إن الدجال قد خلفكم في ذراريكم. Сизин къатынларыгъыз, яшларыгъыз онда къалгъан, сиз бусагъыз мунда къазаватдасыз, онда Дажжал олар булан деп айтып, тавуш къычыртажакъ, къычыражакъ дей шайтан дей. Бусурманлар чабып о якъгъа багъып баражакъ, ялгъан тавуш болуп чыгъажакъ деп эсгере. Шолай Дажжал. Сонг дагъы да эсгериле гьадисун сагьигьде. Ялгъан болуп чыгъажакъ дей о шайтанны тавушу. Сонг ينزل الروم بالأعماق أو بدابق дей. Рум деген шо румланы аскери, румийцлер деп айтагъан, шоланы аскери западный. Аъмакъ деген ерде ва Дабикъ деген ерде ерлешежек шо шагьарларда дей. موضعان بقرب حلب. Бу ювукъ ерде, Алеппо шагьаргъа ювукъ ерде дей булар дей экиси де. Алеппону ювугъунда шо ерлерде ерлешежек шо румланы аскери деп айта. Олагъа чыгъажакъ Мадина шагьардан аскер деп айта, бусурманланы аскери. من خيار أهل الأرض يومئذ дей. Шо гюн лап да ер юзюндеги лап яхшы аскер шо аскери болажакъ дей. Имам Магьдини аскери. فإذا تصافوا, тизилген заманда эки де аскер, румлар айтажакъ дей: خلوا بيننا وبين الذين سبوا منا деп айтып. О алдынгъы къазаватларда румланы есир болгъанлары, пленге тутулгъанлары бусурманлагъа, ислам динни къабул этип, бусурманлагъа къошулажакъ дей олар. О румланы ачуву чыгъажакъ лап бек о тайпалагъа деп айта. Олар айтажакъ бусурманлагъа: шо сиз бизден есир этип алгъанлар, гьали бизге къаршы чыкъгъанланы, шоланы бизге беригиз, дав этмейбиз деп айтажакъ дей. О вакътиде бусурманлар айтажакъ дей: فيقول المسلمون: لا والله, ёкъ валлагь деп айта дей. لا نخلي بينكم وبين إخواننا. Бизин къардашларыбызны биз сизге бермесбиз деп айтажакъ дей. فيقاتلونهم, шо вакътиде дав этежек дей румлар булан. فينهزم ثلث дей. لا يتوب الله عليهم أبدا. Бусурманланы аскеринден уьчден бир пайы къачажакъ дей шо къазаватда. Аллагьу Таала бир заманда да оланы тавбасын дагъы къабул этмежек дей. Шо къачгъанлыгъы печать шолагъа. Даимге абатгъа талайсызлыкъ шо къачгъанлар. Уьчден бир пайы. ويقتل ثلث дей. هم أفضل الشهداء عند الله. Уьчден бир пайы шагьит болажакъ дей шо аскерни, бусурманланы. Лап ер юзюнде яхшы шагьитлер шо шагьитлер болажакъ дей, шо къазаватда оьлген дей. ويفتتح الثلث لا يفتنون أبدا деп айта. Сонг къалгъан уьчден бир пайы булан дав этип, шолар уьстюн гелип, шолар алажакъ Константинопольну дей, къайтарып бусурманланы къолуна деп эсгере. Гьеч олар дагъы питнеге тутулмажакъ дей. فيفتحون القسطنطينية дей. فبينما هم يقتسمون الغنائم. Шо Константинопольну алгъанда кёп байлыкъ гележек бусурманланы къолуна дей. Шо къылычларына илип, тереклеге деп айта, пайлайгъан заманда шо гъаниматланы, трофейланы, шайтан тавуш этежек дей: إن المسيح قد خلفكم في أهليكم. Дажжал чыкъгъан сизин агьлуларыгъыз булан, гьали олар сиз бусагъыз мундасыз, олар буса бир къаравсуз деп айтып, буланы юреги алгъасайгъан кюйде шо тавушну этежек деп айта. وذلك باطل дей. Ялгъан болажакъ дей. Шамгъа гелген заманда бусурманлар, шо вакътиде чыгъажакъ Дажжал дей. فبينما هم يعدون للقتال يسوون الصفوف. Дажжал булан дав этмеге деп бусурманлар аскерин де тизип, намазгъа вакъти болгъан заманда, намаз къыла турагъан заманда, шо арада Иса пайхаммар тюшежек алайгьиссалам дей бу гьадисде. فأمهم, имам болсун деп, алда эсгерген гьадисдеги йимик, имам Магьди чыгъарма сюйген заманда имам Магьдини артына тюшюп намаз къылажакъ дей. Иса пайхаммар алайгьиссаламны гёрген заманда бу Дажжал деп эсгере, Аллагьны душманы, тузню сувгъа салса, нечик ийбий туз деп, шо ийбийгендей йимик ийбий деп айта Дажжал. Иса пайхаммарны гёрген заманда алайгьиссалам. Тек ону ийбигинчеге къоймай Иса пайхаммар деп айта, ولكن يقتله بيده, оьзюню къолу булан оьлтюрежек Дажжалны дей. فيريهم دمه في حربته, шо тюртюп ону къанын гёрсетежек бары да бусурманлагъа. Дажжал да Аллагь тюгюл, Дажжал, муна муну къаны да деп айтып, мундан къан тёгюле деп айтып, оьлтюрюп, къанын гёрсетежек дей бусурманлагъа Иса пайхаммар алайгьиссалам Дажжалны дей. Бирдагъы сагьигь гьадисни гелтире Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьудан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «هل سمعتم بمدينة جانب منها في البر وجانب منها في البحر», – дей. Эшитгенмисиз сиз бир шагьарны деп эсгере бу гьадисде. Бир яны ону сувну ичинде дей, бир яны буса топуракъда деп эсгере. Шулай шагьар бармы? Шулай шагьар Венеция деп мени де геле эсиме, муну атын эсгермеген, амма шулай деп эсгере мунда. Бир гесеги сувну ичинде, бир гесеги топуракъда дей. Сонг айта мунда: «قالوا نعم», – дей. Эшитгенмисиз дегенде, асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, наам, эшитгенбиз», – дей. «لا تقوم الساعة», – дей Пайхаммар алайгьиссалам. Къыямат гюн болмажакъ дей. Шо шагьаргъа къазаватгъа бусурманлар бармай туруп, 70 000 Бану Исмаиллар булан деп эсгере. Исмаил пайхаммарны наслуларындан 70 000 аскер къазаватгъа бармай туруп шолагъа дей. «فإذا جاءوها نزلوا عليها», – дей. Гелгенде шо шагьарны ягъына токътажакъ булар дей. «فلم يقاتلوا بسلاح ولم يرموا بسهم», – дей. Булар булан бир де савут булан дав этмежек деп айта. Не окъну, жаяны къолламажакъ дей. Булар шо шагьарны ягъына гелип, «لا إله إلا الله والله أكبر» деген заманда, шо шагьарны денгиздеги ягъы аважакъ деп айта. «ثم يقولون ذلك», сонг къайтарып айтажакъ дей, «لا إله إلا الله والله أكبر» деп, шу бары да аскер, аскерден нечакъы деп эсгерген эди мунда? 70 000 деп эсгерген эди. Шу 70 000 аскер бирдагъы керен шулай тагьлилин де, ла илагьа иллаллагьны да, такбирин де салгъанда, бириси ягъы да аважакъ деп эсгериле. Шондан сонг, «ثم يقولون ذلك», сонг бирдагъы айтажакъ дей, ачылажакъ дей, «فيدخلونها», гирип, «فيغنمون», гъаниматларын алажакъ дей. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Имам Гьаким гьадисни гелтире башгъа риваятда: «إن الذين يفتحون القسطنطينية أهل الحجاز», – дей. Константинопольну къайтарып бусурманлар алагъанлар, бусурманлардан ким бар болажакъ деген, Гьижазны агьлулары болажакъ деген. Мадина шагьардан гелген шу аскерни эсгере. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Шунда да шу алда эсгерген затланы эсгере, муну къайтарып эсгермей къояйым, гьадисни заманын къысгъартмакъ учун. Константинопольну алгъандан сонг, бу гьадисни, башгъа гьадисни риваятын эсгерип къояйым маънасын. Онда бир йыл къалажакъ булар дей, масжитлер ишлей туруп янгыдан дей. Ва башгъа шагьаргъа да йибережек аскерлерин дей. Шу аралыкъда тавуш гележек, Дажжал чыкъгъан деп айтып, сизин агьлуларыгъызны ягъында гьали о деп айтып дей. «فيرجعون فإذا الأمر باطل». Булар къайтажакъ, шу къоюп Константинопольну, бу ялгъан хабар болуп чыгъажакъ деп айта. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Сонг дагъы да башгъа гьадис бар. «وصح عنه», – дей. Пайхаммардан дагъы да алайгьиссалату вассалам токъташып гелген гьадис бар дей. «الملحمة العظيمة». Бек уллу дав болажакъ дей Константинопольну алагъанда. Шо румлар булангъы давну айта. Шо Фатгьул Къустантиниядан сонг Дажжалны да чыкъмакълыгъы 7 айны ичинде болажакъ шо бары да деп айта. Константинопольну алып, янгыдан бусурманлар, Дажжалны да чыкъмакълыгъы аралыгъы 7 ай деп эсгере бу гьадисде, бу риваятда. «وهذه أصح», – дей. «وفي رواية سبع سنين». 7 ай деп де бар, 7 йыл деп де бар. Эки тюрлю риваят бар. Шо арада чыгъажакъ Магьди деп айта. Мундан англашыла, Константинополь алдынгъы алынгъан кюйде, гьали бусурманлар къолунда кюйде къалмай, бусурманлардан алажакъ деп англашыла румлар. Шолай болмай, румлардан алажакъ деп шу гьадислерден алгъандан сонг, Дажжал чыкъгъынча алдын, 7 ай алдын болса да, 7 йыл алдын болса да, бу артдагъы замандагъы затлар англашыла мунда. Сонг имам Магьди чыкъгъан заманда ер юзюнде мулк, муну къолуна Аллагьу Таала мулк бережек бугъар дей, Зулкъарнайнгъа бергенде йимик ондан алдын, ва Сулейман пайхаммаргъа бергенде йимик ондан алдын деп айта, алайгьиссалату вассалам. «يثقل عليه الكلام», – дей. Имам Магьди сёйлегенде пасигь сёйлемежек дей. Сёйлегенге къыйын сёйлейген адам болажакъ дей сёзге. Имам Магьди. 54-нчю сыпатын эсгере: «يضرب فخذه اليسرى بيده اليمنى إذا أبطأ عليه الكلام». Биз аны айтма сюйген заманда чыкъмагъанда, къыйын болгъанда деп айта, онг къолу булан сол тизине къагъажакъ деп айта. Сёзюн айтып болмагъан заманда, тыралгъан заманда деп эсгере, алайгьиссалам. Аллагьумма салли ва саллим ва барик. 55-нчи аламатын эсгере къайтарып бу гьадисде. Пайхаммарны суннаты учун къазават этежек, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вагью учун, Къуран учун къазават этген йимик оьзюню заманында деген. 56-нчы сыфатында эсгере, Мугьаррам айда загьир болажакъ деп эсгере мунда. Кёкден тавуш гележек дей, малайикни тавушун эсгере. «Ала инна сафваталлагьи мин халкъигьи фулан». Аллагьны инг де танглангъан яхшы къулу гьалиги заманда сизин арагъызда палан деп Магьдини гьакъында айтажакъ дей. «Фасмаъу лагьу ва атиъу». Тынглагъыз ва мутиъ болугъуз шогъар деп айтагъан дей. 57-нчи аламаты, хуружу Суфьяни фи ситтина ва саласумиати ракиб. Муна шу Суфьяни биз эсгерген алдагъы 360 атлы булан чыгъажакъ Суфьяни. Бу бек батыл, бек яман адам бу. Бек пасатлыкъ этеген адам Суфьяни. Чыгъажакъ 360 атлы булан не? Дамаскда дей. Гьа, Дамаскгъа гележек дей шонг. Дамаскгъа гележек 360 атлы булан Суфьяни. Дамаскны елеген сонг, огъар табиъ болажакъ Бану Калб деп бир тайпа, ону ана ягъы. Ана ягъындан 30 000 адам къошулажакъ бугъар аскерге дей. 360 атлысы бар эди муну. 30 000 аскер бугъар дагъы да къошулажакъ дей. Сонг бу аскерин пасатлыкъ булан йибережек Иракъгъа деп эсгере. Фаякътулу биз Завра, Завра деген шагьар машрикъ якъдагъы, 100 000 адамны оьлтюрежек шону аскери дей. Сонг Куфа шагьарны тонажакъ деп айта. Сонг Куфа шагьарны тонагъандан сонг машрикъ якъдан деп айта, байракълар чыгъажакъ, къара байракълар дей. Якъудугьа тамимийюн, Тамим деген тайпадан бир улан башчы болажакъ оланы деп айта. Байракъчысы, оьзюню аты Шуайб, Салигьни уланы деп дей. Шулай адам байракъчысы болажакъ. Бу Имам Магьдини байракъчысы. Бу гелип, шо къара байракълар булан гелип, Куфа шагьарны къайтарып, шо Суфьянини адамларындан чыгъарып алажакъ деп айта. Ва оланы, ону аскерин тозажакъ дей. Сонг Суфьяни деп айта, Куфаны пасатлыкъ этгенден сонг йибережек башгъа аскерин Мадина шагьаргъа деп айта. Фаянхабунагьа саласата айям. Уьч гюн Мадина шагьарны тонажакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дей. Сумма ясируна ила Макка. Ондан сонг тербенежек Маккагъа багъып дей. Байда деген ерге, майдангъа етишген заманда Байда деген Аллагьу Таала Жабрайыл малайикге буюражакъ, би ан ядрибагьум би рижлигьи дарбатан, буту булан бир урсун олагъа деп айтып дей, фаяхсифуллагьу бигьим. Шону булан Жабрайыл малайик буту булан ургъанда ер ютажакъ оланы деп эсгере шо аскерни. Фала ябкъа илла ражулани. Эки адам тюгюл эсе къалмай аскерден. Олар да хабар берме гележек Суфьяниге деп айта. Шо гелгенде де, шо аламатны гёргенде де Суфьяни ла ягьулугьу залик. Шонда да тартынмай дей, шонда да эсин жыймай дей. Шондан да Аллагьдан къоркъмай деп айта, шо аламатны гёрген заманда да. Аллагьумма салли ва саллим ва барик алайгьи. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Сонг бу эки адам хабар берген, Суфьяниге хабар берсин деп йиберген, булар къачажакъ дей Румгъа дей. Румланы уллусуна къачажакъ дей. Оланы артындан йибережек Суфьяни, шу эки де адамны магъа бер деп айтып. Булар Константинопольге къачажакъ дей. Румланы къолундагъы заман бу Константинополь. Имам Магьди чыкъгъынча заман. Гелтирген заманда оланы башларын тюшюрежек дей къалгъан эки адамны. Ала баби Димашкъ, Дамашкъ шагьарны гирип гелеген еринде. Ва дагъы да оьзюгер ким къаршы чыкъгъан буса Суфьяниге, шоланы да башларын тюшюрежек дей шу Суфьяни. Сонг гирип межитинде, Амави межит бар, алдынгъы заман автобуслар булан баралар, гёргенсиз уллу межитин Дамаскны. Шонда мигьраб, гьали имам токътайгъан ерге айтмаймы, мигьраб деп айтып. Шо межитни мигьрабында олтуражакъ дей шо Суфьяни, оьзюню бутуна, тизине къатынгишини де олтуртуп деп айта, халкъны алдында. Шончакъы да бек пасат, пуч, имансыз адам бу Суфьяни. О вакътиде бусурманлардан бириси огъар къаршы чыгъажакъ дей. Ва башгъа бусурманлагъа да айтажакъ дей: «Вайхакум, къайгъы болсун сизге, акафартум баъда иманикум, инна гьаза ла яхил». Бу чу гьалал зат тюгюл чю, гьарам зат чы бу иш. Сиз динигизден къайтарып тайып къалгъанмысыз, бусурманлыкъдан капир болгъанмысыз? Неге къоясыз шу затны деп айтып къычыражакъ дей бир бусурман адам онда. Суфьяни туруп ону башын тюшюрежек деп айта, Дамаск межитни ичинде дей. Сонг онда башгъа бусурманлар да къозгъалажакъ дей. Шо бары да къаршы чыкъгъанланы башларын тюшюрежек дей шо Имам Магьди чыкъгъынча алдын бу Суфьяни. Сонг тавуш гележек кёкден бусурманлагъа. Баягъы къаршы чыгъып болмай токътагъанлар болады дагъы бу зулмугъа. Тавуш гележек кёкден дей, малайиклени тавушу: «Айюгьаннас, гьей инсанлар, инналлагьа таала къад къатаа анкумул жаббарина вал мунафикъина ва ашяагьум». Аллагьу Таала гьали бугюнден сонг сизге бу зулмучуланы, мунафикълени ва олагъа ошагъанланы Аллагьу Таала сизден узажакъ деп айта. وولاكم خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Бундан сонг сиз булай зулмучуланы тюбюнде къалмажакъсыз. Лап да Аллагьу Таала инг де сыйлы къулун сизге йиберген деп айта, башчы этип сизге. فالحقوا به بمكة. О гьали Маккада. فإنه المهدي, шодур Магьди, ахыр замандагъы къошулугъуз шогъар деп айтагъан дей. واسمه, оьзюню де аты Агьмад ибну Абдиллагь. Бир-бир риваятларда Мугьаммад ибну Абдиллагь дей, бирлеринде Агьмад ибну Абдиллагь дей. Экиси де пайхаммарны атлары, Агьмад да, Мугьаммад да, тюгюлмю? صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا رسول الله, деп артдан сонг булар сорагъан асгьабалар. كيف بنا حتى نعرفه؟ Биз нечик таныйыкъ о Магьдини деп сорагъан дей. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: هو رجل من ولدي. Мени наслумдан болажакъ деген о. Имам Магьди мени наслумдан болажакъ деген. كأنه رجل من بني إسرائيل, Бану Исраиллени къаркъарасындагъы адам болажакъ деген. Эки уьстюнде абасы болажакъ деген. Бети деп айта, бир арив болажакъ деп айта, юлдуз йимик деп айта. Сол аягъында деп айта, къара мини болажакъ деген. Оьзюгер 40 йыл, 40 яшындагъы болажакъ оьзю де деп айтгъан имам Магьди, шо загьир болгъан заманында. يخرج إليه أبدال الشام. Шо вакъти шогъар Шамдагъы будалакълар, валилер, будалакълар дегенде, айрыча уллу валилер, булар 40 бола деп эсгериле гьадислерде. Шо будалакълар бары да тербенежек имам Магьдиге багъып къошулмагъа деп. ونجباء مصر, о кепде Мисрда, Египетде бар нужабалар. Олар да Аллагьны валилери, гьар затлагъа Аллагьу Таала оланы сыйлагъан къуллары, гьасили калам, нужабалар. Олар да тербенежек. وعصائب المشرق, Машрикъдеги асаиб деген валилер бары да, وأشباههم, булагъа ошагъан бары да валилер шо вакъти тербенежек деп айта. فيأتون مكة, Маккагъа гелип, шо Ибрагьимни макъамында ва рукнунда арасында шогъар байат этежек деп айта. Сонг бу аскер булан имам Магьди тербенежек Шамгъа. Шам, Сирия якъ. وجبريل بمقدمته, аскерни алдында юрюжек, Жабрайыл малайик болажакъ алдында, артында буса Микаил малайик болажакъ дей. فيفرح به أهل السماء والأرض والطير والوحش وحيتان البحر деп айта. Бары да кёкню агьлулары, ерни агьлулары, жымчыкълар, къушлар, жан-жанывар, балыкълар, бары да зат сююнежек деп айта оьзюню Магьдини халифа болмакълыгъындан. وتزيد المياه, оьзюню заманында давлатында сувлар артажакъ дей, къургъакълыкъ артайып. تمد الأنهار, оьзенлер агъылажакъ дей. وتستخرج الكنوز, ерни ичиндеги бары да байлыкълар чыгъажакъ дей. Шо гелип Шамгъа, ويذبح السفياني, шо баягъы Суфьяни бар чы, межитни ичинде оьлтюрген, пасатлыкъ этеген, шону оьлтюрежек имам Магьди гелип деп айта Шамгъа. تحت الشجرة التي أغصانها إلى بحيرة طبرية, Табария деген оьзенни ягъында, шонда терекни тюбюнде оьлтюрежек деп эсгере, гьатта не ерде оьлтюрегенин. Шо кепде шогъар къошулгъан Бану Калбдан 30 000 аскерни къалгъанын шоланы да оьлтюрежек деп айта. 58-нчи гьадис, аз къалды гьали 63-ге етишмеге. Мугьаррам айда байат этилежек оьзюгер дей. Мугьаррам айда. بعد أن تسبقه فتن وحروب برمضان. Рамазан айда питналар болажакъ дей, давлар болажакъ дей. وما بعده, о узатылажакъ Рамазан айдан башлап Зулгьижжа айгъа ерли, гьажны айлары. Минада къан тёгюлежек деп эсгердик алдагъы риваятларда, гьажилени къаны тёгюлежек дей. فينهب الحاج, тоналажакъ гьажилени мал-матайын тонажакъ ва къаны тёгюлежек дей. وتكون ملحمة بمنى يكثر فيها القتلى حتى تسيل دماؤهم على الجمرة деп айта. Шо Минада гьажилени къаны тёгюлежек дей, шо агъылажакъ оьзен йимик, шо жамаратлагъа ерли деп айта. ويهرب صاحبهم المهدي, имам Магьди о вакъти чыкъмагъан заманы. Билме де билмей, бу да питнадан таяжакъ къачып деп айта. فيؤتى, гелгенде Каъбаны янына, فيبايع بين الركن والمقام وهو كاره, сюймей туруп оьзюгер байат этилежек дей. Оьзю сюймей туруп, имам Магьди болмагъа, имам болмагъа оьзюгер байат этилежек дей. بل يقال له, даже огъар айтылажакъ дей, гьатта: إن لم تفعل ضربنا عنقك. Сен я да бизин баятыбызны къабул этесен, я да оьзю башынгны тюшюребиз деп айтажакъ дей. Шолай къоркъув салажакъ дей. Сонг шолай баят этилип, шо имам Магьди артдан сонг Аллагьу Таала оьзюгер ачып, аламатлар да булан башын тутажакъ бусурманланы деп эсгере. 63-нчюсюнде эсгере: يخرج المهدي حكما وعدلا فيكسر الصليب. Адилли гьукмучу болуп чыгъажакъ дей имам Магьди. Ханчны сындыражакъ дей. ويقتل الخنزير, донгузну оьлтюрежек дей. ويطاف بالمال فلا يوجد أحد يقبله. Байлыкъны, малны уьлешежек, адамлар алып айланажакъ излеп дей, ким бар экен алмагъа деп айтып, къабул этеген адам тапмажакъ байлыкъны дей. Сонг 61-де Румия деген шагьар. О бир гесеги сувда, бир гесеги топуракъда деген шагьарны аты Румият, шо такбирлер булан бусурманлар алагъан оьзюне. Румият шагьар ачылажакъ деп эсгере муна 61-нчи гьадисде. Римми экен о? Римми экен о? Тюгюлдюр, Сингапур къайда, о якълар о Сингапур. Бу якъларда болагъан зат бу. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Шулай аламатлар, шулай асгерлер бар. Мунда гьар ерин бир айрыча гьадислер гелгенде, оланы да айрыча эсгерген, бир айрыча йимик. Биз буланы эсгердик барысын да алып мундан. Къардашларым, шулай аламатлары бар Имам Магьдини. Шулар бары да болажакъ затлар. Булар бары да токъташгъан гьадислер булан эсгерилген затлар. Булагъа инанмайгъан адам капир болду деп де эсгерген имам Ибну Гьажар башында, мунда гьадисни эсгерген. Шо Имам Магьдиге инанмагъан адам капир болду деп эсгерген. Булай эсгерди гьадисде: «Ман каззаба бид-дажжали факъад кафар», — деген гьадисни гелтирген. Ким Дажжалны ялгъан этсе, капир болажакъ. «Ва ман каззаба бил Магьдийи факъад кафар». Ким Магьдини, Имам Магьдини ялгъан этген адам да капир бола деп о гьадисни гелтирген башында имам Ибну Гьажар ал-Гьайтами. Бары да гьакъ затлар булар. Бары да болажакъ затлар. Къачан бола, нечик бола, бир Аллагь билсин ону. Биз аламатларын эсгеребиз, йылларын салмайбыз, палан йыл, пустан йыл деп айтып. Амма шулай сама гьадислерде не эсгерилгенни, булай хабарлардан, бу айтды, къойдулардан алмай, гьадислерден алып англасакъ, эшитсек, пайдалы болур деп эсгерген эдим бугюн мен сизге де, магъа да пайда болсун деп айтып, къалгъан бусурманлагъа да. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Шулай гьар тюрлю питналы заманлар гелген заманда питналагъа адашып алдангъанлардан болмайыкъ, я Аллагь. Бизден тувгъанлар да болмасын, бизин дос-къардашлар да болмасын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютюп, Аллагьны да рази этип, гьуснул хатимат, яхшылар булан бир болуп, гьуснул хатимат, иман булан, ла илагьа иллаллагь булан гетмеге насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Узакъ айтдым бусам, геч къоюгъуз, нечик де биз эсгерейим деп башлагъан сонг. Сагъынгъанларыбыз таймады да.